Sab tiag tiag li, khawb nas kos xa xa. Tsis pom qab tham li, sab npaum cas yeej tsis paub tham li os no. Lam li no. Xa tau mas khuv av tag, mus da dej. Xa npog thaum 12 moos tav su, ti nkaus 4 moos tsaus ntuj na, mam li laib na. Kuv twb tuaj zov ib thib tsis tawm na, kuv thiaj tuaj khawb na. Xam mas ntws lug no xwb, koom ces loj av tag li na. Pog ces loj av li, khawb khawb mus tsis tawm li, tsis pom li ntag. Yeej pais yeej tob, yeej pais yeej tob, hnov kawg kawg puag tod xwb. Tshum tshum pa rau tawm tawm taub hau ntawd, deb tsawv tshuav ib dag tod rho phom rau tuag mam li mus lauj los lawm. Yog tias pem yuav caum nws xwb mas ntshe nws pheej mus pheej mus thiab mas ntshe yus mas ntshe sab xwb. Xa kuj laib kiag thiab, loj kawg. Tus txiv ntag na. Pom tua teb tau tawg tas, qau loj kawg, hnyav kawg. Cev ntsis phom mus rau, cas rau qhov ncauj tuaj kawm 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 hauv phom thiab tib phom ua nws tshee tod, xa mas sab tag li. Tob mus no mus tod. Khawb tib lub qhov no ces ncaj nraim rau puag tod ntag. Ua twm ua nas nkag nkag rau puag tod, lub nciab puag tod. Twb txhuam muab tso tseg xwb. Tab sis mas khawb ces ua tiag khawb kom laib no, khawb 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 khawb, kuj laib kiag li siab xav thiab tab sis mas sab tiag tiag li. Loj kawg thiab. Sab tas tas li, mus tsev no, tsaus ntuj thiab.